dengan dibiarkannya orang-orang zalim melakukan kezaliman. Bila Allah nak hukum mereka? Kadang-kadang orang pun juga tertanya-tanya, lebih-lebih lagi di zaman kita sekarang. Ya kan, bom demi bom dihantam demi hantam, dimasukkan air dalam terowong, katanya dicegah air minum untuk masuk, elektrik pun diputuskan juga, makanan tak boleh masuk. Ya kan, hari-hari kita dengar seperti ini. Kadang-kadang kita tertanya, mana pertolongan Allah Subhanahu wa taala? Oleh sebab itu dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman mengenai hal yang akan berlaku nanti di hari kiamat berupa tahdid. Katanya, "Wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'maludz zalimun." Jangan kamu menyangka bahwasanya Allah Subhanahu wa taala lalai daripada apa yang dilakukan oleh orang-orang yang zalim. Dalam hal ini sifat lalai itu mustahil pada Allah Subhanahu wa taala, tetapi ini ingin memberikan jawaban kepada golongan orang-orang yang terburu-buru. Ini adalah satu penjelasan kepada orang-orang yang tertanya-tanya, mana tindakannya Allah ini kepada orang-orang yang zalim? Apa yang sedang dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan dibiarkannya orang-orang zalim melakukan kezaliman? Bila Allah nak hukum mereka? Kadang-kadang orang pun juga tertanya-tanya, lebih-lebih lagi di zaman kita sekarang. Ya kan, bom demi bom dihantam demi hantam, dimasukkan air dalam terowong, katanya dicegah air minum untuk masuk, elektrik pun diputuskan juga, makanan tak boleh masuk, diancam juga jangan ada satu sen pun bantuan daripada luar masuk kepada orang-orang Palestina, dihalau sana, dihalau sini, masuk rumah sana, masuk rumah sini. Ya kan, hari-hari kita dengar seperti ini. Kadang-kadang kita tertanya, mana pertolongan Allah Subhanahu wa taala? Wala tahsabannallaha ghafilan. Jangan kamu menyangka Allah lalai. Jangan kamu menyangka Allah Subhanahu wa taala tak mengetahui dan melihat. Wallahi rasa rahmatnya Allah kepada hambanya lebih daripada belas kasihan kita kepada sesiapapun juga daripada makhluknya Allah Subhanahu wa taala. Tapi manusia punya sifat tergesa-gesa. Seakan-akan dia ingin berlaku dalam sekelip mata terjadi. Khalas, dihantarkan oleh Allah Subhanahu wa taala bala seperti dihantarkan oleh Allah kepada kaum 'Ad wala kaum Tsamud. Boleh atau tidak Allah Subhanahu wa taala hantarkan bala kepada orang-orang Yahudi Zionis seperti mana Allah turunkan kepada kaum 'Ad dan kaum Tsamud? Apa susahnya bagi Allah Subhanahu wa taala? Tapi di sini Allah ingin menguji sejauh mana manusia itu menyikapi kepada Allah dengan apa yang berlaku dengan kejadian-kejadian yang berlaku di atas muka bumi ini. Untuk kita tidak tergesa-gesa, untuk kita tidak berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dengan apa yang terjadi di atas muka bumi ini yang kita ini tak boleh untuk menerima. Wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'maludz zalimun. Janganlah kamu menyangka kamu di sini adalah merujuk kepada semua makhluk Allah Subhanahu wa taala. Walaupun tujuannya ditujukan kepada Rasulullah dalam ayat ini, tapi yang berlaku kepada Rasulullah tak ada sama sekali keraguan-raguan. Rasulullah tidak ada keraguan-raguan sama sekali tentang apa yang akan dilakukan oleh Allah dalam bentuk hukuman kepada orang-orang yang zalim. Cepat atau lambat, tapi ayat ini lebih ditumpukan kepada orang-orang yang tertanya-tanya. Bila Allah nak hukum orang yang zalim? Wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'maludz zalimun. Janganlah kamu menyangka Allah lalai daripada menghukum kepada orang-orang yang zalim. Apa tujuannya Allah Subhanahu wa taala tidak menjatuhkan hukuman langsung kepada orang-orang yang zalim? Dibiarkan juga untuk melakukan hari demi hari. Kita pun hari-hari tengok surat kabar, mudah-mudahan buka surat kabar ini gencatan senjata seterusnya. Teringin sekali dengar berita itu. Tapi yang berlaku semakin hari semakin menggeramkan. Tentunya hal ini adalah karena dasar kita punya kasihan, solidarity dengan perasaan keadaan penderitaan yang dialami oleh saudara-saudara kita, ya kan? Kalau kenapa ini dibiarkan oleh Allah Subhanahu wa taala, orang-orang melakukan kezaliman tidak dihukum langsung oleh Allah Subhanahu wa taala? Innama yuakhiruhum.
Allah Subhanahu wa taala menunda hukuman itu. Di antara cara Allah Subhanahu wa taala menghukum, ada yang cepat, ada yang lambat. Tapi hukumannya pasti. Tidak mungkin masuk di akal manusia orang berbuat zalim lalu tak kena hukum. Kalau itu cara berpikirnya, kita nak memuaskan hati geram kepada orang yang zalim itu bagaimana? Takkan orang zalim akan dibiarkan melakukan kezaliman tanpa ada hukuman. Walaupun tak semestinya yang menghukum itu kita. Tapi kita mahu orang zalim dihukum. Dan itu yang namanya adil. Baik itu di sini atau di sana. Yang berbahaya itu kalau hukuman di situ. Kalau di sini masih berpeluang orang zalim dihukum masuk penjara. Dia masih ada peluang untuk insaf. Tapi kalau di sana yang akan dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Katanya innama yuakhiruhum. Allah menunda untuk menghukum kepada orang-orang yang zalim dengan dibiarkan mereka melakukan kezaliman. Bukan Allah lalai, bukan Allah cuai, bukan Allah tak kasihan kepada yang dizalimi, tapi ditunda oleh Allah Subhanahu wa taala hukuman yang kepada orang-orang yang zalim, yang hukuman yang ditunda itu lebih dahsyat daripada hukuman kalau dipercepat. Ya karena kezaliman mereka luar biasa, ya hukumannya akan luar biasa juga sesuai dengan perbuatan mereka. Ditunda dulu. Bagi alat canggih Allah. Bagi drone yang kameranya itu adalah boleh ambil gambar macam-macam yang dihantarkan dengan daripada macam-macam negara. Hantarkan tambahan tentera juga. Ya Allah. Dipikir ini bumi dia yang cipta. Orang-orang tuh perbuatan mereka akan hilang begitu saja dimakan sejarah dan hilang khalas. Adakah itu cara mereka punya pemikiran? Kita tidak berpikir begitu. Cepat atau lambat mesti ada hukumannya. Walaupun sekarang pun juga beberapa hikmah yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas apa yang berlaku.